segðu mér það með þínum orðum, hversu alvarlegt gæti það verið ef það svona lag myndi halda? Hvað áhrif hefur það á okkur sem svona lýðræðis samfélagi? Men þetta ritskoðun? Sko ég á þeirri skoðun að jafnvel þó að þetta haldi ekki ef að þarna jafnvel þó að staðfestingarmálið myndi tapast fyrir lögbannsbeiðendur sem mér finnst persónulega líklegra heldur en hitt. Að þá erum við samt sem áður núna komin í alvarlegt ástand. Það þöggunin á sér stað núna, lögbannið á, þá bara eftir að staðfesta það hjá dómstólum. Lögbannið var lagt á að fulltrúa framkvæmdavaldsins, dómstólar hafi ekki fengið þetta mat og heldur bara fulltrúi þarna, framkvæmdavaldsins. Og það bara alvarlegt, þannig að ég lít svo á að núna séum við að upplifa þöggun.